Don korte don rap atum, dak neli Lumenson asopo, pirthe mindar nangkhatji arni, alangli ningkan kep kechok kachikimo. Mate don rap atum pen, jirpi jirpo atum pen, aning kacheparong, alanglitum ning arong arni kachepi asonsi alanglitum rat, don rap atum aphan cheparo. Lasi la don rap kadokave nangchetongdun atum aphan tame neli ahin pen, mate neli po sar isin, apisar lo neli ke. Neli ahin pen ta choningrilo, lapen nangchetongdun atum aphan ta ning chingdulo. Lasi nanglitum aphan nangpachun, nangpajun. Kadokave nelitum ning nangpangsamjin ke thekthedetlo, ning nangpangsam thekthedetlo. Sita nanglitum nangchetongdun apot, nanglitum nangpalin apot abangke neli ahin pen ta chorolo. Lapen ning nangchingdun. Girja arong kangtui achumang tan, itum la salo rapra, non pune sengve kangsam. Oso nang thekthe, no lam he, nang ata be pen pinan dupo. Yo, oso nang thekthe. Jo, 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 pu jo. Ani, po, po. Jo, ne. Apo si kethe ma, aso si kethe ma lo. Non ke, ne sopi ta. Ne korjang kun mirmir si bahari. Apo aphan la ding munak lo nang ye.